Hello, welcome back to my YouTube channel. Puthot nanglitum aphan lam arjan nangvanpi tholo, labang sitame language translation lo, lapen Karbi lapen Boro labangso alamthe si nelitum pini abang translate ponpo, neli Karbi pen lamthe arju ponpo, lapu abang sitame labangso neli karju pon alamthe asonthotsi alangli tame Boro alam pen nang translate dunpo. To tangte paderdepin pen lam arjan sitame cheng ponphit nang, lapen kadokave aphan sitame neli suri suri ahirjume mate kardom pajir ingtung, athema neli labangso lam arjan ke-upload pen nanglitum penang an amuluk nangkelangdun abang do, lasi neli nanglitum aphan tame ning chethepiklo, lapen ning chingsampiklo. Nanglitum arnisi angbongsi nanglitum bang phokep sose a-subscriber tame nanglitum nang subscribe pon iklo neliphan, lasi nanglitum kadokave aphan sitame ning kangsam kardom. Lasi to tangte non abangke lam arjan le pangcheng pon nang, neli son pho alam karju ponji do lapen joike pen alamthe he kecheng ke ilitum kecharli cheng ke joike joike si charli ponji mate di, ansi akesung angdeng leji non abangke joike pensi nanglitum aphan tame nangthan ponpo mate nangpachini ponpo. Tangte neli son pho alamthe nanglitum aphan nangpachini pon ikpo, pangchenglo. Nangmen kosonlo? Nangni nama ma? Nangni nama ma pulote nangmen kosonlo pulo de don atum, nanglitum tame kecharliji ning hang pulo tangte nangning nangchibidun iknon mate lang iknon labangso video aphan. Non second question, labangke vangnoi. Phoi. Phoi. Vangnoi pulote phoi pulo. Ilitum along ke vangnoi pu abangke ilitum batai mate lamthe hini ason dokok, vangnoi pu dokok mate di, tame Boro language pen pute phoi pu isi alamthe an tame kechoklo. Anke non third questions, choklo. Jabai. Jabai. Choklo pu aphan ke jabai pulo. Lapen fourth question, fourth abangke thalang. Rotho. Rotho. Thalang pu aphan pulote rotho pulo. Lapen non kejutsi labangke tangtelang. Jayakhei. Jayakhei. Tangtelang pu aphan abangke jayakhei pulo. Lasi kadokave sitame labangso alam arjan aphan interesting pulo tangte nanglitum kadokave tame bell icon ber iknon lapen share iknon, nanglitum bell icon berlo tangte nelitum lam arjan ke-upload tin sitame nanglitum along kaike tame notification mate messages longverpo, lasi kadokave sitame nelitum aphan nang support dun apot ka suri suri akardom pajirlo ning kangsam pen kardom. Lapen mo next video along le kadokave sitame chetongthu nang, kardom, khulumbai. Kardom, khulumbai. Neli tame asap sap hedi thekdunlo. Lasi next video along le chetongthu nang, kadokave tame dome thakme, kardom.